Hallelujah. Tuchun zong caan ṭha caan sunglawi a kan zaangfah ṭhantu Bawipa min thangṭhat siseh. Tuchun ah bia ngai kho dingin hika hmun ah a rak rami fanu fapa vialte Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Tuchun ah hin kan dihlak in Pathian bia kan cawn dingmi whiteboard ka van hman lo ca hin ti ka van chimmi tu kha ka van nolh lengmang lai i nanmah tu nih khan cin kan khawh te le kan thinlung chungah Pathian bia kha luhter tu kha Thiang Thlarau zong bawmh hal bu tein Pathian bia zong ngaiṭi ṭhan hna usih ti kha Jesuh min ka van in sawm duhmi hna cu si. Pakhatnak ah siangpahrang pahnihnak kan kau hna lai. Siangpahrang pahnihnak Hi Shunam minu kong hi a luan ciami caan zongah kan rak theih lengmangmi a si ko lai. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin hi Shunam minu nunnak hmang in zeidah tuchun ah hin nang le kei nih kan cawn ve awk a si timi kha tuchun ah hin thuk deuh in kan dihlak tein zohṭi kan i zuam hna lai. Siangpahrang pahnihnak dal li caang riat in caang kua ka rel lai. Siangpahrang pahnihnak dal li caang riat in caang kua. Nikhat cu Elisha cu Shunam ah a va kal i khika ah a rummi nu pakhat a rak um i cu nu nih cun rawl ei a rak fial. Cucaah khika lei i a kal fate rawl ei awkah cuka cun a lut pah tawn. Cun minu nih a va cu a thawh i, Zohhmanh, a kan pal pah tawntu pa hi Pathian mithiang a si ti kha ka hngalh. Inn cungah vampang a ngeimi dal pakhat te serpiak u sih law khika ah ihkhun le cabuai le ṭhutdan le mei-inn chiahpiak u sih. Kannih a kan pal pah chel poah ah khika ah a luh khawh nakhnga, tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun ah hin a pakhatnak ah Bawipa Jesuh min sawm kan duhmi hna cu aho sinah dah na lungthin na chimh timi kha i ralring. Aho sin ah dah na lungthin na chimh? Na lungthin a ummi hi aho sinah dah na chimh timi kha i ralring. Pakhatnak. Pahnihnak ah aho nih dah ruahnak an i cheu timi kha i ralring fawn. Ruahnak an cheutu hi thlarau le a puitling min si maw? Khrih he hawikomhnak thukpi a neimi an si maw? Mi zeidah an si timi hi na hngalh bak a hau. Ruahnak an cheutu kha aho nih dah ruahnak an i cheuh timi kha nei ralrin a hau. Pahnih ka chim. Aho sinah dah na lungthin na chimh timi i ralring. Pahnihnak, aho nih dah ruahnak an i cheuh timi kha i ralring. Nunnak hrimhrim hi harnak in a khat. Nihin ah hin aho hmanh kan si ah kanmah le kan level cio in ti ko sih harnak hi kan tong cio hna. Harnak tong lo hi kan um lo. Harnak kan tong dih hna. Ka chim duhmi cu nunnak hrimhrim hi harnak in a khat. Asinain taksa lei ruahnak cheuhnak nih a harter chinchin. Nunnak i harnak in a khat. Asinain thlarau lei si loin taksa lei ruahnak cheuhnak nih hin kan harnak hi a harter chinchin. Cu tikah ruahnak a kan cheutu zong kha sual kan phawt tawn hna. Oh, amah nih ruahnak a ka cheuh i tihin ka tuah i a tlamtling lo kan ti i ruahnak a kan cheutu cung zong ah khan kan zai. Cucaah tuzing ah pakhatnak ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu thlarau lei in puitlinnak a ngeimi hna sinah ruahnak na hal hna maw? Khakha dawtmi hna a biapi tuk. Aho sinah dah ruahnak cheuhnak na hal timi hi a biapi tuk. kha tunai Bible ka van relmi tiah khan ka van kir hmanh lai i hi ka zawn ah hin a hmasa bik ah Shunam nu nih Elisha cu ahodah a si timi hngalhnak a ngei. Hi ka zawn ah hin A hmasa bik ah Shunam nu nih hin Elisha cu ahodah a si timi khi hngalhnak a nei. Pakhatnak Pathian mithiang a si ti ka hngalh a ti cu. Pathian mithiang a si ti ka hngalh a ti. Chim duhmi cu Shunam minu hi Elisha kha thlarau lei in ahodah a si timi mu hngalhtertu a rak ngei ti ko usih. Pathian mithiang a si tiah ti. Ka van rel hmanh lai. Cun minu nih a va cu thawh i zohhmanh a kan palpah tawntu pa hi Pathian mithiang a si ti ka hngalh a ti. Amah bak nih hin mu mah mi pa cu Pathian mithiang a si ti hi ka hngalh bak a ti. Mu. Cucu thlarau nih Elisha cu ahodah a si timi kha Shunam minu kha a rak hngalh fianter tinak kha ka chim duhmi si mu. Cu tikah zeitin a ti? Inn cungah a ti, vampang a ngeimi dal pakhat te serpiak u sih law khika ah ihkhun le cabuai le ṭhutdan le mei in chiahpiak u sih. Kannih a kan palpah thil poah khika ah a luh khawh nakhnga tiah a ti. Hika zawn tiah hin Shunam minu nih Elisha cu Pathian mithiang a si ti a hngalh tikah cun cu Elisha bawmh duhnak lungthin kha a thinlung ah a rak cawltertu um. Cu Elisha bawmh dingah Shunam minu thinlung ah hin mu he tiah a forhtu ti ko ning mu a rak um. Ka hin zeidah kan hmuh ti si ahcun ka khuaruahhar tukmi cu hi Shunam minu nih Elisha a rak bawmhmi hi thilri lei ruahchannak pakhat hmanh um lo bakin Pathian mithiang si ti a hngalh ruang tu ah khin a rak bawmhmi a si ti kha pakhatnak ah kan hmuh khawhmi cu si. Ruahchannak nei lo tein ruahchannak pakhat hmanh thilri lei le zeidang lei ruahchannak pakhat hmanh um lo tein Pathian mithiang a si ti a hngalh ca tu ah khan a rak bawmhmi tu a si ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Tahchunhnak ka van chim ko lai mu. Oh, hi pa hi ka inn chung i ka luhter i cabuai le ihkhun te ka chiahpiak i mei inn ka chiahpiak ahcun thla hna a ka campiak lai i naute hna ka nei lai ti bantuk kha ai ruahchan lo. Zeihmanh taksa lei in thilri lei zong in ti ruahchanmi kha a nei bak lo. A zohkhenhmi cu Pathian mithiang a si ti a hngalh ca tu ah khan a zohkhenhmi a si ti kha nan sinah chim ka duh. Zohhmanh u nihin ni minung tampi kan i dawtmi hi ruahchannak tampi he dawtnak a langhtermi kan um. Minung tampi hi kan i dawtnak hi ruahchannak tampi kan nei. A ka dawt ve lai, ka pek ahcun a ka pek ve lai. A cungah thil ṭha ka tuah ahcun a tuah ve te lai timi ruahchannak he khin mi a dawmi tampi kan um. Nain dawtmi hna, Khrih sinin a rami dawtnak taktak cu mah bantuk minung sin ruahchannak a nei bal lo. Cu ruang cun pei nihin ni ah hin lungfahnak te hna a tam tukmi hi ruahchannak he mi kan dawt hna i kan i ruahchan ning in a si lo tikah khin oh mah tluk ka rak dawtmi le ka zohkhenhmi nih mah tluk bak in an ka lehrulhmi cu kan ti kan lung a fah tukmi khi na rak dawtmi kha ruahchannak he na rak dawt ti kha a lang tuk. Hika hin zoh hmanh u law Sunam minu cu taksa lei in ruahchannak pakhat hmanh nei lo tein Pathian mithiang a si ti a hngalh caah tu khan a pek tikah cun a donghnak ah cun Bawipa nih a lungthin duhnak bak kha a pek ve ti kha kan hmuh khawhmi cu si. Nihin ni ah hin zei bantuk kan tuah hmanh ah ruahchannak nei lo tein dawtnak a langhtermi kan si dingmi hi a biapi tuk a biapi tuk. Dawtmi hna philh hlah. Na duhmi hmuh ding lawngah Pathian na kawl a si ahcun na kawlmi hmuh awkah timhcia na si rih lo tinak si. Ka nolh ṭhan lai mu. Na duhmi hmuh ding lawngah Pathian na kawl a si ahcun na kawlmi hmuh awkah hin timhcia na si lo tinak a si. Minung tampi cu Bawipa sin kan rat tikah khin thil pakhatkhat hmuh duh lawngah a rak rami kan um tawn. Mah bantuk ah thil pakhatkhat hmuh ding lawngah Pathian na kawl a si ahcun na kawlmi hmuh ding hmanh ah hin timhcia na si rih lo tinak si. Pahnihnak, Pathian sinin thil na duh ruang lawngah Pathian rian ah nei pek ahcun cucu a hmaan bak fawn lo. Pathian nih na herhmi a hngalh ko. Bawipa nih kan herhmi hi a hngalh ko. Ka hin Shunam minu nih zeidah a herh timi hi Bawipa nih a hngalh ko. Zoh u law Shunam minu nih a lungthin dihlak in a pek tikah ruahchannak um lo tein a lungthin dihlak in a pek tikah cun Pathian nih a lungthin duhnak a pek ti kha kan hmuhmi cu si. Cucaah tuchun ah hin Jesuh min sawm kan duhmi hna cu ruahchannak he mi a pemi si hna hlah usih law ruahchannak he mi a dawmi si hna hlah usih ti kha tuchun ah hin Bawipa Jesuh Khrih min sawm kan duhmi hna cu si. Ruahchannak zeihmanh um lo tein Pathian mi an si ruang tu ah khin Pathian mithiang an si ti kan hngalh ruang tu ah khin dawtnak kan pekmi hi Bawipa nih a hmuh ko caah hin dawtmi hna kan hmurka nih a chim khawh lomi kan thinlung duhnak tiang khi Pathian cu a kan pe khotu a si ti hi tuchun ah nan sinah thazaang pek kan duhmi hna cu si. Atu ah khin chim ko ning law ka chim lengmang thlacamnak tlang ah khin kan nupa Bawipa nih a kan thlah i kan pastor nu khi tihni zan ah maw ka chim kha ni zan ah ka chim ni zan ah ka chim fa pakhat te a rak nei i cu A fate cu kum 40 a tlin hlan ah Bawipa nih a lakpiak i nuhmei dirhmun ah a rak ummi si. Cu hnu ah atu kan pu he khin Bawipa nih a fonh hna. Bawipa nih a fonh hna i atu kan pu he khin an van um i kan pu zong cu a nupi nu nih mu a luan ciami caan ah motor accident in a rak thih takmi khi si. A fale khi an nungah an tlangval cang. Tu hmanh tu pahlei sarih a nei. A fanu fa a pa a fapa fa khi total ah mu pahlei sarih bak an si. Nain a pawngkam ah hohmanh an um lo. Ei neih bik ah khin Dallas ah an um i ho paoh i manh lo cio si tikah khin mu kum khat hmanh an voikhat an voikhat hmanh an rat lo caan um. Kan nih nupa Bawipa nih maka thlacamnak tlang a van kan thlah tikah khin aw sia vel hi ka timi cu ka dawt ka ti. Bawipa nih maka a kan thlahmi hi hi pastor nu le elder hi dawt ding hrimhrim ah hin Bawipa nih hin a kan thlahmi kan si. Pathian sal ṭha an si. Cucaah cun kan si khawh tawk in mu Bawipa nih a kan pekmi zong in kan dawt hna la ti kha kan nupa in bia kan i ruah. I Pathian mi an si timi Bawipa nih kan thinlung chungah hin hngalhfiannak a kan pek ve. Atu ah khin chim ko ahcun kan ei hnga ding tiang hmanh khin oh annih an upa cang kannih cu kan no rih anmah tu nih ei hna seh ka ti i tahchunhnak ah ka chim lengmang cu vurit hna khi an kan ṭhanh laksawng ah an rak kan phurh a siavel hi varit sa a uar ti kan theih bal an ti le varit khi an rak kan phurh varit sa cu a nem cu ti arsa nak cun a ti khi nem deuh le mah kha varit hna hi an kan phurh le varit kha ka chum ka chum le an nih an upa cang le a ruh khi an ei kho ti lo cu kan pi le kan pu cu maka a ti a ṭhatnak vialte hi ka lak dih le cucun a thau khi a vun ka hawh dih an nih cu thau an ei ngam lo ca khan mu maka ka chum ka chum le an cabuai cung tiah khin ka va chiah tawn ka va chiah tawn le kanmah nupa ca kha cu a ruh lawng kha tang cang cu aw le cabuai ah khin rawl ka van hun le rawl kan van ei la kan van tiah hin siavel nih hin ka dawt a ka ti hawi ka ti le mah vari cu cawk ti ding salo a ka ti ya ka ti le a tit um lo ka ti a tit um lo a ruh lawng te si le a ruh ka ei thiam lo ti le anih kha fahniang rak si le Nu le nih fahniang hi cu rak dawt tuk rak si tikah hin a tit lengmang kha kheng chungah chiah piak si tikin a ruh bak ei thiam lo. Ah, cawk ding si ti lo ha ka ti. Ka dawt ka ti hawi te ah a tit um ko a ti cu Bawipa Jesuh ka eiter si ko cu Bawipa Jesuh ka eiter la si ko cu ka ti. Khat te kha cu ha a ka ti le oh Bawipa Jesuh nih ei e pastor ei hna seh ka ti ka vat pek cang hna ka ti. Salmon a rak kan ṭhanh ka bek i khoika dah a thawt bik lai timi kha ka zoh i a thawt bik nak kha ka lak i pastor te inn ah cun ka va chiah. Thei hi ka cawk la le a thaw bikmi ka thim i ka va chiah i Siavel nih a ka ti tawnmi cu salmon na bek ka hmuh lengmang le a tawlei peng hi cabuai ah na chia khoika dah a lulei um a ka ti. Yi khe tat ṭa on ka daw a ka ti hoi te tuchun ka thei na lak len pei ka ti a ka ti tuchun HCB kan kal ah kan thei na lak len pei ya ei ding um lo a ka ti. Hey. Dawtmi hna an khin an kan pek ve lai timi zeihmanh ruahchannak ka nei lo. Khuaruahhar tuk simi cu Bawipa nih hin atu le bang ahcun khuaruahhar in thlua kan chuah i kan herh leng tiang hmanh in hin Bawipa nih hin kanmah nupa nunnak ah khin khuaruahhar in a kut cak ṭhawnnak hi a langhter zungzal ko. Khuaruahhar Pathian a sinak hi nifatin te hi kan teh zungzal ko. Ka chim duhmi cu ruahchannak nei lo tein dawtnak kan tuh tikah dawtnak kan langhter tikah hin kan ruah ngam lomi thluachuah tiang khi Bawipa nih a kan pek ve ti hi nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Cucaah dawtmi hna nihin ni ah hin dawtnak in kan tuhmi vialte hi mu pakhat hmanh an lo tlau la lo an vaivuan lai lo. Bawipa nih a hmuh dih ko. Bawipa nih a hngalh ahcun a za ko si lo maw? Ka Hika zawn ah hin zoh hmanh u law ruahchannak a nei bak lo ruahchannak nei lo bak in Bawipa a pek ti hi Pathian mi Elisha cungah hin a bawmhmi vialte hi ruahchannak pakhat hmanh a nei lo timi cu ka cathiang ka van rel hmanh lai i kan van i fiang ko lai. Caang hleikhatnak. Nikhat cu khika ah a phan i inndal chungah cun a lut i khika ah aa din. Cun a sinum Gehazi kha a thawh i, "Hi Shunam nu hi va au tuah," tiah a ti. A va auh tikah a hmaika ah a rak dir. Cun amah nih anih cu a thawh i, "Amah kha zoh hmanh, hi tluk in na kan tuam muai, zeidah kan in tuahpiak ve lai? Siangpahrang sinah siseh, ralkap bu hotu sinah siseh, biachimpiak na duhmi a um maw?" tiah hei ti, tiah a ti. Anih nih, "Keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu," tiah a ti. Ka hin zeidah hi tluk in na kan tuam muai, na kan zohkhan, siangpahrang sinah hin biachim piak na duhmi hna a um maw tiah Elisha nih a sinum Gehazi kha a fial i zohhmanh u a rak timi cu keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu ti. Zeihmanh ka herh lo ti. Zeihmanh ka herh lo ti. Keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu tiah ti. Cun anih nih a thawh i a si ahcun amah cu zeidah kan tuahpiak kun hnga tiah ti. Hihi kan i tuahpiak la an ti ah khan le ka herh lo a ti cu mu. Keimah ka miphun sinah pei kum ko cu zeihmanh ka bau lo a ti. Zeihmanh ka herh lo, zeihmanh ka bau lo, zeihmanh tuahpiak ka hau lo. Keimah ka miphun sinah pei ka um ko cu ti. Ah, a si kun ahcun Zeidah kan tuahpiak kun hnga tiah ti cun Gehazi nih vei mu amah hi fapa a ngei lo i a va cu a tar fawn cang tiah ti. Anih nih hei au tuah tiah ti cun a hei auh tikah innka ah khan a rak dir. A hei auh tikah innka ah khan a dir ti. Inn chung hmanh a lut lo ti. Innka ah khan a dir i anih nih atu tikah hin a caan phak tikah fapa na pom lai tiah ti cun anih nih maw Pathian mi Bawipa na salnu hi ka hleng hlah hen a ti. Fa cu zeitluk khin dah thinlung a va duh lai mu. Atu tikah hin hmai kum atu tikah hin a caan phak tikah fapa na pom lai tiah ti zoh u law mah hi te hi pei kei ruahchan caah hin ka rak in dawtmi si cu a ti bak lo. Mah hi te hi pei kei ruahchan mi te cu si cu. Mi hi pei ka hngah mi si cu a ti lo. Zeitinti? Zeitinti? Maw Pathian mi Bawipa ka hleng hlah hen a ti. Fa hmanh a rak i ruahchan lo ti kha ka chim duhmi si. Aw Pathian mi hi ka zohkhanh lai i Bawipa sinah fa a ka halpiak lai timi hmanh khi ruahchannak a nei lo. Ruahchannak nei lo bakin Pathian mithiang a si ti a hngalh ruang tu ah khan Elisha kha a bawmhmi a si ti kha ka chim duhmi si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a lungthin duhnak kha a hngalh tikah cun Elisha nih atu tikah hin a caan phak tikah fapa na pom lai tiah ti. Ai ruahchan lo tuknak cu ti rak i ruahchan sel cu aw si ko seh, na salnu ka cungah cu na bia cu tling ko seh ti hnga cu mu. Ai ruahchan lo tuk caah dakaw maw Pathian mi Bawipa na salnu hi ka hleng hlah he tiah ti. Ruahchannak nei lo tein dawtnak cu a tuh ti kha ka hin kan hmuh khawhmi cu si kha. Zoh hmanh u law a sehku yin hmanh khi rak si lo. Fa cu a sehku yin hmanh khi a rak si lo. Asinain Pathian mi si ti zoh in a pek tikah cun a saduhthahnak tam deuh kha Bawipa nih a pek ko ti kha hika hin Pathian bia nih a kan cawnpiakmi cu si. Cucaah cun dawtmi hna, nihin ni ah hin nang le kei zong hi Sunam mi nu nunnak hin aw kan cawn dingmi a um ve ko timi hi zumhnak ka nei i Pathian mi hna hi ruahchannak nei lo tein an cung i dawtnak kan tuah tikah hin kan ruah khawh lomi pin lei tiang hi Bawipa nih thluachuah a kan pek ko ti hi ka chim duhmi si. Mah hi cu keimah zong tette ka khang lai i Malaysia in Bawipa hi ai tongmi ka si. Bawipa hi kai tong i Bawipa hi kai tong ti an ti Pathian bia ṭam halnak hi khi Bawipa zaangfahnak thawng in le Bawipa vel thawng in Pathian bia ṭam halnak hi a khah bak in ka khat mu. Cu ṭam halnak thinlung lila zong cu Bawipa zaangfahnak si le ti. Pathian bia ka ṭam hal tuk i mah lio cu Bawipa nih khin Malaysia khi khuaruahhar bakin Pathian rianṭuantu hna caah khin innka a on ciammam i Pathian rianṭuantu i an lut an chuak an lut an chuak pakhat a ra a tlung pakhat a ra a tlung pakhat a ra ti bak hin si ko mu a a kum chung i crusade ka kai rua ka ti ko. Mah cun sia te a rak rami paoh hi kan zul kho hna maw tiah ka rak ti. Nu an si zongah pa an si zongah zaangfahnak ten ka hawi ka hawinu pakhat te um ve i mah cucu kan i zul kho hna maw kan rak ti tawn hna i na kan zul kho ko an rak ti i ihnak zong khi Malaysia cu nan theih ko cu mu inn pakhat hlan ah khan dong thum hna um si cu mu ihnak zong cu rak um lo biakinn pulpit hei ti bantuk hna in kan rak it ko cu. Kholhnak nak ah sin rak pi tuk lo le biakinn an rak hlan mi ah khin ek in bantuk i chukhan bantuk ai tuai te ko si ma khan kan rak i kholh. Mah zong cun ti khi ka rak i nuam tuk. Mah Pathian mi ka zulh khawhmi hna le Pathian bia ka ngeih khawhmi kha kai lawm tuk. Zan hi mah lo cu laundry kha rak um lo i zan poah ai Malaysia cu a lin tuk cu mu aircon zong nih khan a kan chei lo i siate thawngṭha an chim i an thlen khi chuak tuk an angki khi thlen bak in a khat pumh van dih bak ah hin ka hawinu he a cuh bak in kan i cuh thil suk sia kei nih na vong ve ka ti ani nih na angki ti Bek kan zong hi kan i cu. Kan zan ah cun thil kan su. He ka hawinu kha cu rian kha off kho ti lo hnu cu keimah te lawng ka si. Crusade kan ngai i zan ah cun zan hi pumh dih peng in khan thil cu ka kut he ka suk. A caan ah cu ka ban tha fa cu ka ke bak in hi tin ka ti. Cun rian cu ka ṭuan pah cu aw. Samping ah khin ka ṭuan, Times Square ka ṭuan hnu khan samping ka ṭuan i pakua khin zanlei paruk tiang lawng si. Mah cun lahkhah kha ka van tho. Malaysia cu thlakhat ah voikhat si cu mu. Lahkhah ka van tho bak in khan ka lahkhah te kha Bawipa sinah thla ka cam i thla ka cam bak in khan zeimawzat kha mu ka nu le ka pa ka pek hna. Ma cun ka bas ka khah kha ka hei tuak ve cu mu nikhat ah fang zeizah dah ka dih lai timi kha ka van tuak ve. Mah khan ha ka ti nikhat ah khin ka raw ei hnga ding zong kha ka van tuak ka van tuak i voikhat hna cu ah sia pakhat kha thawngṭha a chim ah khan a phanat te kha ka zoh piak i ka thinlung ah khin phanat cawk piak a rak ra tuk. Ah Malaysia cu nan theih bantuk in te a hlei bak khi um lo cu aw. Le ah si cun Bawipa phanat le cawkpiak ka duh tuk le vai keimah tu hi hna si lam ah cu fang khat si cu mu le ka chuncaw ei mi khi fang nga si seh law hna si lam ah lawng bak he ka ei la le mah hi hi tu hin phanat ka cawkpiak la ka ti dawtmi na kan nih chung bak hin hna si lam ah ka ei Nik fangkhat kan na si lam ah ka i ma cu cu in cun dawr ah ka va kalpi le phanat cu na duhmi te i zoh ka ti mah cun pavilion ah khin pavilion ah khin nan van theih pah ko lai mah cun phanat cu ka cawk piak le siapa tuzan bak an ei danh hau ka ti le okay okay ka ti ai dan cun a tlung mah khan pakhat sia kha rak ra ṭhan a rak ra ṭhan i thawngṭha a chim i a khawt kha ai lo peng khawt ai hrukmi kha ai lo peng i ah thla ka cam ṭhan Bawipa mah siapa i khawt cawk piak ka duh tuk ka ti vai hong ka bawm ka ti phanat nang cu khawt cu a fak deuh cang caw lahkhah cu ka tho ṭhan lahkhah cu ka tho ṭhan i ha tutan hi zeitin hme ka tuah lai ka ti ka ruah ti ka rianṭuannak tiang khi bus khi fang hnih si nain pu duh ka ṭum ahcun fang khat si ke tun kal hau maka khat tu ka kai thim he nikhat ah khan fang hnih ka sip cang nan ka ke khan kal hau ve le ha ma hi si ko seh ka ti ma khan mah tan kha cu ka nu le ka pa zong kha tlawm deuh te kha ka pek ve hna i dawr ah cu kan va kal ṭhan i siapa i zoh tuah na duhmi te i zoh ka ti khawt cu ai zoh i Ka van chim ah khan cu nan theih sual lai ca khan ka chim duh la lo mu. Atu zong khi YouTube ah tampi mu cu angkaleng tein cun thawngṭha chimnak tampi khi ai chiami um. Mah lio ah cun kei cu ka bawngpi hi a phuai. Zeihmanh ruahchannak ka nei lo. Thla an ka campiak te la timi zeihmanh kai ruahchan lo. Pathian mi an si ruangah le Pathian sal an si bak ruang ah khan ka dawtmi hna si ko. Hi dawtmi hna ahohmanh nih hin ka hme tuk ve le va hi a tong la lo tiah an ka ruah lengmang le a capo zong hi an ka capo tawnmi ka si. Atu ah khin Mahi sunam mi nu ka rel ah cu maw ka vai keimah le keimah nunnak zong khi kei hmu ruang cu siavel nih khin Bawipa nih a ka pekmi nupi na si ti hi a rak ka ti lang ka hleng hlah hen ka rak ti ve mi si kha ka seh ku yin zong a um bal lo kan i hmu tawn ko cu siavel cu anu he cun thlacam ṭi kan si cu. Atu ka nu he khin ai daw tukmi kan si cu. A fapa nupi ka si hlan ah ai daw tukmi thla cam ṭimi kan si Maryland kum lio ah. Sinain dawtmi hna ka sei ku yin zong ah a rak i telmi si lo i ka va si te lai timi zong khi voi khat te hmanh Bawipa nih a ka hngalh ka mitthlam ah ka cuanter ngam zong ka cuanter ngam lo ka mitthlam zong ka cuanter bal lo. Cun ka nak in kum li ngakchia si cu mu ka ruat bal lo. Anih hna cu kum nga si US ah phan cangmi si, nu le pa hmun khat ah ṭha te um ṭimi si, hi ka zong ah chim ko lo cun degree pahnih bak a lami si. Kan i um ah khin a lahkhah khi thong 14 bak si, dollar thong 14 bak si kan i um ah hin mu manager a si ri. Cu vialte khi a kal tak i tu khi Miss Western Theological Bible School ah tu master a kai lio si. Mah vialte khi a kal tak kan i um ah hin a lahkhah thong 14 si. Manager si cun annih khi boih pahnih la le accounting zong in boih lami si caah khin CPA si rih. Tikah khin ka va dingah khin a ruah zong kai ruahchan ngam bal lomi khi si. Ka seikuyin zong um lo, ka mitthlam zong ah khin ka cuanter ngam lomi khi si. Nain dawtmi hna, Bawipa nih hin amah a dawmi hna cu Pathian cu kan mit in kan hmu kho lo cu ta. Nihin Pathian mi kan dawtmi hna hi kei cu Bawipa kan dawtnak kan langhternak a si tiah ka hmuh. Mah tikah Bawipa nih hin ka ruah khawh lo tiang in khin khuaruahhar in Bawipa nih thluachuah a ka pekmi ka van hmuh tikah khin ti. Cucaah tuchun zongah nannih zong thazaang pek kan duhmi hna cu ruahchannak nei lo tein dawtnak a pemi nan si dingmi hi Jesuh min sawm le thazaang pek kan duh hna ti hi nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Minu nih hmaikum atu tikah fa na pawi lai ti tikhin ka hleng hlah te. Fapa na ngei lai na timi a hmaan maw tiah a ti. Cucu a rak i ruahchan bak lo kha. Dawtmi hna zoh hmanh u law Pathian nih a si ti zoh in Pathian ca a pek tik ahcun a saduhthahnak tam deuh bak kha a hmuh ko. A saduhthahnak tam deuh bak kha a hmuh ko. Ya hme nihin ni ah minung tampi cu dawtmi hna Pathian nih kanmah bawmtu ding a thlahmi khi dawh he te kan soi hna le ti. Dawtnak langhter lo tu in khan ti. Heh tiah kan soi hna. Zeitindah Pathian thluachuah tling cu kan hmuh khawh hnga? Dawtmi hna, cucu cawn a phu. Zeicahtiah mi tampi cu thlarau lei rianṭuannak thilri ruahchannak ah hin kan tla lengmang ko. Dawtnak kan tuh zong ruahchanmi te kan rak ngei lengmang ko. Ka philh kho lo, khoika ka rak kal lio dah si ee. Mah cawnpiaknak kan neih dih bak ah hin kan unu pakhat nih a ka timi cu Siama mengku a ka ti hoi ti le kei cu aw kei cu aw a ka ti aw ka ti. Ruahchannak cu ka nei ko a ka ti. Ruahchannak nei lo bang dawtnak tu ka ti ko bu ah khan a ngeih dih bak ko cu aw. Cu na ka cawnpiak hna lai a ngeih dih bang kan chuak law ai kei cu ka nei bak ko a ka ti. Ka nei bak ko timi ka cu na ngei ngei hlah ti awk kha ṭha lo le ti. Kha dawtmi hna zohhmanh u hika zawn tiah hin Sunam minu cu a lungthin duhnak i cucu zeitluk khuaruahharnak tette khannak dah si kha ka van rel hmanh lai mu caang 17. Sihmanhsehlaw minu cu fa a pawi i a kumvui ṭha cu tik caan ah khan Elisha nih amah cu a chimh bang khan fapa a hrin. Bawipa bia cu a tling taktak ko. Dawtmi hna, tette pakhat te ka van khang hmanh lai mu. Pathian mithiang hna, Pathian sal hna, Pathian mi hna cung i dawtnak tuh hi tefa par chin tiang thluachuah ngan tuk a rak sinak pakhat tette ka khan lai mu. Atu ah khin mah Khrihfabu zongah a rak ra bal ko lo maw Evan Ṭial Lian Thang khi ka pa nau a hniang cem seh nih khi ma cun atu cu a si ti lo a hlan ah cun CCCG a zong rak ṭuanmi Doctor Zathet khi ka pa a van chang si. I Cun kei hi cu an tu ka hong si, an fa ka hong si cang ka ti la cu ti. Ka khin oh, pa le unau hi pariat an si. Ka pa le unau pariat an si le an pariat ning ten thlarau an hrin ṭhan dih. Ka pa le unau hi pariat an si an pariat ning te hin Bawipa dawtnak an hngal dih. Cu tluk in thluachuah cu um ti lo cu. Ma cu kan nih hi cu an fale kan hong si. Mi nih khin bia an kan hal lengmang. Oh, ziah nan nih hi mu nan innchung khar hi matihin Pathian rianṭuantu hi nan tampi tiah khin a kan timi an um. Mi te ah hin ka van chim lai mu. Keimah ka pa i a nu hi thla cam tukmi si ka pi hi. Keimah ka pa nu hi thla a cam tukmi mu ke Bible a rel thla a cammi si. Bible a rel thla a cammi lawng si loin Pathian mi a rak daw tukmi si. Kei cu ka hmu lo an ka chimhmi si. Re ruangah kei ka ca thi cang. An rak chimmi cu salen ah hin an rak um ti si. Zingka hi dei ma dei lo hin a tho an rak ti le mah khan thla a rak cam la fale hi an lu cungah hin a kut a chuan le thla hi campiak hna le mah ahcun hlan lio khi cu zeidah si cu sakaf khi puan te kan nu le cu puan te kha an rak i khuh cu ti mah in khin zeidah a rak tuah an ti ahcun lai lei cu khi aw Ar kha a rak thlah hna le a on le ar ti kha a lak le kha a puan ah khan a chiah ti si. Cun facang kha a lak le chia ti si le mah cun hlan lio cu khua pakhat ah pastor cu pakhat si ko cu aw. Cun le Khrihfabu khi a caan ah cun khua pakhat ah khin mah lio hna cu bu khat lawng si ko cu mu. Mah cun an pastor ka ti lai cu ti inn leng ah in a rak chiah tawn ti si. A rak chiah tawn ti si i mah cucu pastor chungkhar zong nih cun aho hme si hnga ti hi ol ten an rak hngal lo. A ruang cu dei ma dei lo in a rak chiah ti si in leng te ah khin mah hnu ah cu a lawi ṭhan ti si le a dang hi lak ṭhan ti si le salen khuachung ah hin aho thla nuhmei ngakṭah thi a rak kawl ti si le mah cucu a va chiah ṭhan ti khi si. Dawtmi hna, ruahchannak he rak tuah selaw an i ṭhangh hnu ah pei a va pek hna hnga cu si lo maw? Anmah lei in kan i lawm ti le thangṭhat hmuh ding hmanh kha a rak i ruahchan lo ti kha ka chim duhmi si. Kai lawm tuk ti hmanh kha a rak i ruahchan lo ti kha ka chim duhmi si. Ka ruah i ruahchannak ngei lo te dawtnak a rak tuhmi kha nihin ah cu a fale lawng hmanh si loin kanmah a tufa tiang nih hin thluachuah kan co. Fale pariat si fale pariat ning in mu Bawipa dawtnak chungah nun thluachuah taktak. Cu hnuah kanmah a tu le zong hin Bawipa nih hin a dawtnak a kan hngalhter i a dawtnak chungah a kan nunter. Nain dawtmi hna, Pathian mi a soimi le Pathian mi zei a rel lomi hi thluachuah an co bak lo. Atu ah khua pakhat hi a rawk tukmi um i ka chim lai lo. Khua pakhat hi a rawk tukmi um i anmah khua hmanh ah khin phoih hnih phun khin an um. Cu khua ah cun phoih hnih phun khin an um. Biakinn pakhat zong hi ai pum kho ti lomi an um. Ka ruah i a luan ciami caan ah hin ti Pathian mi ka rak zul bal Malaysia ah hin. Amah nih timi cu mah kha khua kha na thei maw a ka ti. Ka theih ko ka ti. Ya ka theih la lo ka ti. Na ka hal hramhram ma ka ti. Bai thawngṭha ka chim la tiah ka rak ka lai an rak ka vuak. Cun an i vuak maw ka ti. Aw aw an rak ka vuak cu te a ka ti. Si tak e. Pakhat Pathian mi kan i tong ṭhan i ka zul ṭhan Malaysia ah ka zul i a ka ti ṭhanmi cu Maka khua khin ka rak tlung i an khua phak lai ah khan an rak ka don ti khuami nih an ka don i mah an ka don in cun ti meng thum meng li hrawng kal rih si rua lai mah in cun an ka soi lengmang le an khuachung luh tiang an ka soi ti. An ka soi lengmang le an khua chung luh tiang an ka soi he ti ka ruah i aw Pathian mi a rak soi i Pathian mi a rak vua te ko sih a rak dohmi hna hi fakpi an i ngaihchih lo ahcun thluachuah an sung tuk ti kha ka chim duhnak mu. Mah caah cun dawtmi hna hika ah Shunam minu nih cun Elisha hi mi sawsawh a si lo ti a hngalh i Pathian mithiang a si ti a hngalh i Pathian mithiang a si ti a hngalh tikah ruahchannak nei lo tein dawtnak a tuh tikah cun Pathian nih a ruah khawh lo tiang in thluachuah a pe ti kha ka hmuh khawhmi cu si. I sihmanhsehlaw cang 18 in ka rel rih hmanh lai i ngakchia cu a ṭhang i nikhat cu a pa sinah rawl ṭuantu hna lakah khan a kal. Cun a pa cu a thawh i, Maw ka lu, ka lu, tiah a ti. A pa nih a sinum pa kha a nu sinah hei cawi tuah, tiah a ti. Cun a cawi i a nu sinah a hei kalpi tikah ngakchia cu a nu phei cungah chun tiang a ṭhu i cun a thi, ti. Hi a mak tuk ning cu ti. Dawtmi hna, zeitluk khuaruahhar nak tette khannak dah a si. Asinain harnak nih fak pin a van den i sunparnak in a khatmi tette khannak cu ruah lo pin rawhralnak ah ai thleng. Sunparnak in a khatmi tette khannak cu ruah lo piin rawhralnak ah ai thleng. Nan kahin a mak tuk. Sunam minu nih a tonmi a leh dan te kha tuchun ah hin a pahnihnak ah kan cawn dingmi cu si. A pakhatnak ah ruahchannak nei lo ten dawtnak a tuh tikah Pathian nih a lungthin duhnak a pek. Pahnihnak ah hi Sunam minu nih hin hi tluk in khuaruahharnak datte khannak a simi cu ruah lo piin rawhralnak ai thleng. Mah a tonmi kha zeitindah a leh dan a si timi te kha hika hin nun kan cawn dingmi biapi tuk. Dawtmi hna ruah lo piin mu harnak in a kan den caan hi um ve te lai. Kan nunnak ah hin ti thlichia hi ruah lo tuk in kan cungah hin kan i ruah lo ning a rat caan zong um ve te lai. Cu bantuk in ti nihin ni ah hin hi Sunam minu nunnak hmang hin zeitindah timhcia tein kan um lai, zeitindah ready tein kan um lai timi le kan tonmi zeitindah kan leh dan a si la timi te hi hi zumhnak a ngeimi nu Sunam minu sin hin tuchun ah hin pahnihnak kan cawn dingmi te kha nan sinah thazaang pek le van chim ka duh ko. Kha a fa cu zaw lo fak lo bak in a thi ko. Zaw lo fak lo bak in a thi ko. Kha ka van rel hmanh lai. Zoh hmanh u, a fa a thi cu mu. A fa a thimi cu Pathian mipa ihkhun ah khan a ihter te. Sunam minu nih a fa thimi cu Pathian mipa ihkhun ah khan a ihter i a va kha a auh i Pathian mi sinah khan khulrang tein ka va kal i ka rak kir ṭhan nakhnga sinum pakhat le laa pakhat in ka kua tiah a ti. Khulrang in Pathian mi sinah ka va kal i ka rak kir ṭhan nakhnga sinum pakhat le laa pakhat in rak ka kua tiah a ti. Cun anih nih zeicahdah amah sinah cun nihin ah na kal lai, thlathar zong a si lo, sabbath zong a si ṭung lo tiah a ti. Anih nih a ṭha ko lai tiah a ti. Ka, ka hin zohhmanh u law dawtmi hna, a fa a thimi bak cu Pathian mi ihkhun ah a ihter i amah cu Karmel tlang ah Pathian mi ton bak ah kal ko cu. A fa a thimi cu Pathian mi innkhan ah khan ihkhun ah a ihter i amah cu Pathian mi Elisha Karmel tlang i va ton awkah khan a kal ti kha kan hmuh khawh. Ka hin zoh hmanh u law Zei ruangah dah Elisha sinah cu a kal ti si ahcun Elisha cu ahodah a si timi dawh a rak hngalh cu. Elisha cu Pathian mithiang a si ti kha a rak hngalh cu. Mah ruang khan a fa thimi kha innkhan ah a ihter i amah cu Karmel tlang ah Pathian mi sinah khan a kal. A mak tuk lungretheihnak fahnak a tong ko nain cucu ai teiter lo. A fak tukmi lungretheihnak a tong ko nain cucu ai teiter lo. Dawtmi hna, zumhnak in a nungmi hna nih cun an tonmi harnak an i teiter bal lo. An tonmi kha zoh lo, an tonmi pinlei tu kha zumhnak in an zoh peng. Ka hin hi tluk in lungretheihnak fakpi a tong ko nan cucu ai teiter lo. Zoh hmanh u, a fa ti ah khan he ti a ai a ṭap timi Bible nih ṭial maw? A ṭial maw? Ṭial hlah, ṭial hlah. A thinlung ai uk khawh ti fiang tuk. A ruahnak a uk khawh, a hmurka a uk khawh. Nizan ah ka ti cang kha Khrihfa nun cu zeidah a si? Khrihfa nun cu mah le mah i tei nun a si. Hallelujah. Khrihfa nun cu zeidah a si? Khrihfa nun cu mah le mah i tei nun, mah le mah i uk khawh nun kha a si. Ka hin lungretheihnak fakpi a tong ko nain cu a tonmi thil cu ai teiter bak lo. Nihin ah minung tampi cu kan tonmi nih a kan tei tuk cu. Zing kan lungput le zanlei lungput zong hi ai lo kho ti lo. Kan emotion hi kan i ukter le Cun zoh hmanh u law a mak tuk nih ning cu a va kha bia cah cu mu Pathian mi sinah khulrang in ka va kal i ka rak kir ṭhan nakhnga sinum pakhat le la pakhat rak ka kua ti cu mu Anih nih zeicahdah amah sinah cun hin ah na kal lai, thlathar zong a si ṭung lo, Sabbath zong a si ṭung lo tiah a ti. Anih nih a ṭha ko lai tiah a ti i hi ka zong ah hin a fa a thihmi hi dawtmi hna bia kan hal tuah hna lai. Thih hi thil hme te ma si thil nganpi. Thil hmete si lo, thih le loh cu a dih cang khi si ko, minung lei in cu mu, thil hmete si lo. Nain mah tluk in thihnak tiang a tong ko na tein a tonmi harnak kha a va hmanh a chim lo. A va chim lo. Zeitin-te a ṭha ko lai a ti. A va chim lo. A va chim lo. Khattelei ka chim si ahcun Pathian nih a sinah a thlah lomi hna sinah khan a harnak kong kha a chim duh lo. Bawipa nih amah sin i a thlah lomi hna sinah khan a harnak kong kha a chim lo ti kha kan hmuh khawhmi cu si. A phuang lo. Chim duhmi cu minung kip kha a chim hna lo. A va hmanh a chim lo. Kannih cu dawtmi hna kan i den tuknak te cu mu thil pakhat kan ton ah hin ti chim lo cu kan celh lo. Kan va le lawng chim hmanh a za kan ti lo. Phone bak kan i lak sak lo maw? A ngai huammi sin paoh kan chim huam. Khattelei kan chim si ahcun a kan ngeihpiak huammi sin paoh ah hin kan chim huam. Kha ka zawn tiah khan zoh hmanh u law na hngalh ko lai cu kan thinlung in kan khansami pakhat khat a van um tik ah khin kan thinlung in mu kan khansami te khi a van um tikah ruahnak cheuhnak ṭhalo lak a fawi tuk lio caan a si. Khi bantuk lio caan ah khin na thinlung na khansami pakhat khat um lio tikah khi a um lio ah khin mu a ṭha lomi ruahnak cheuhnak lak a ol tuk lio caan si kan thinlung hmaan ti lo cu mu kan lungre a thei kan si a vang fahnak kan khah tikah khin mah bantuk lio caan ah khin a ṭha lomi ruahnak cheuhnak ṭhalo lak a ol tuk lio caan te si i mah lio ah khin kan i ralrin a herh tuk lio caan si a taktak la ngaingai ti ahcun a ruang cu kan lungput a hmaan ti lo khua kan ruah dan hmaan ti lo i ruahnak cheuhnak lak a ol tuk lio caan si ti kha ka chim duhmi si. Ka zawn ah hin zoh hmanh u law Sunam minu nih khin a ṭha lomi kha a ṭha ko tiah a timi hi dawtmi hna ai titermi si lo. Lih a chimmi si lo. A fa thimi kha zeitin ti a ṭha ko a ti. Hihi lih a chimmi si lo, ai titermi a si lo ti kha ka chim duhmi si. Amah bawm khotu dirhmun ah a um lomi hna sinah khan a harnak kong kha chim a duh lo. Amah a bawm kho lomi hna sinah khan a harnak kong le a tonmi pawl kha chim a duh lo. Nihin ni ah hin philh hlah mu. Bawipa nih nangmah an thlah piak lomi hna sinah hin na harnak hi va chim len hlah. A donghnak cu nangmah nehsawhnak hmanh ah an i hman te lai. Na chimh lengmang hna ahcun nangmah nehsawhnak hmanh ah an i hman te la ti kha nan sinah hngalhter kan duhmi hna cu si. Sinain zoh hmanh u law Pathian nih a nunnak ah a thlah piakmi sinah cun ruahnak cheuhnak hmuh awkah zumhnak a ngei ko cu teh. Cucaah cun pei dawtmi hna Pathian mi sin ah cun a va kalnak a si cu a taktak le ngaingai ahcun mu. Zei ruang ah dah hi ka hin Shunam minu hi Pathian mi sinah a kal ti si ahcun Elisha cu ahodah a si ti kha hngalhtertu a rak nei. Pathian mithiang a si ti a hngalh caah hin amah nih cun atu ka tonmi harnak chung hin a ka bawmh khawh lai timi zumhnak a nei. Zumhnak a nei. Cu tikah Pathian mi sin kha a kalnak kha si. Ka cu hnu ah zeidah kan hmuh khawh rih hi ka hin dawtmi hna. Pahnihnak ah nangmah le nangmah van i hal hmanh. Aho sinah dah na harnak hi na phuan? Mu an bawm khotu a si lomi hna sinah hin zei ruang dah kan harnak hi kan phuan tawn? Aw, amah cu ka chimh zong ah a ka bawm kho la lo ti kan theih ko nu bu khin zei ruang ah hme kan chim tawn? Ka pakhatnak ka van chim lai mu. Biatak theihnak khin biaṭha theih na duh deuh. Biatak theihnak khin hnemhnak bia kha theih na duh deuh. Aw, na mawh bak lo timi theih khi kan duh deuh. Nangmah na si le pei nihin ni tiang hi ni in khawh le na tuar khawh mi si cu a dang te siu si law kan kal tak diam cang la. Oh, oh, ai phone an van i chawn cu mu. Ka va cu cu cun si an van ti a cu bak cu a ka ti cu cun a ka ti mu pumh zong i pum hlah a ka ti cu a van ti. Ai kei cu nang hi na si le si ko kei cu ka kal tak diam cang nangmah na si le nihin ni tiang nih in khawh le si ko van ti ka nih uar kho tuk. Kan chim hna lai, bia kan hal tuah hna lai. Ma cu bia nih cun na nunnak zeitel a remh la ma? Cu bia nih cun na nunnak zeitel a remh la ma? Remh hlah. Nangmah ca ngeih nuam sawhsawh si ko cu. Nangmah ca ngeih nuam sawhsawh si ko cu. Caan tampi ahcun biatak theihnak hin biaṭha theih hi kan duh deuh cu mu. Kha. Asinain dawtmi hna hika ah hin nun cawng hna sih. Vei mu ka philh khawh lomi um. Voi kha cu kan upa pakhat i phone a ka chawnh. Phone a ka chawnh le a timi cu Siama Mingku a ka ti le hawi ka ti le ah vai mu thawngṭha ka ngai pengmi cu nan nupi le daw hna u zeiti an i ti hna zong a let hna hlah u ti bak kha thawngṭha ka ngeihmi si le ma cucu atu hi ka cawn cuahmah mi sia ka ti cu aw ka cawn cuahmah mi sia ka ti le atu nai zong kan nu nih hmun phian a ka tuk la ka let lo a ka ti. Atu nai sung bak kha kan nu nih hmun pian phak phak van ka cheih le ka let bak lo, ka let bak lo, ka ngaihthiam a ti ca aw ka ngaihthiam. Atu zong hin atu le van ka tu rih ko seh a poi lo ti le ai theimi kan si na caw an nu nih ma tak han chim hlah van ti ko telephone cungah cun ma tak han i chimter hlah. Mah tak in i chimter hlah. Na tuahmi kha chim. Zei ruang tle hmunpian kan tuk timi kha chim. A tuk tak ko hi. A tuk ko hmunpiak kan a tuk tak ko. An nun nih khan zei ruang kan tuk ti chim. Mu a ruang um lo kan tu lo hi ma cu ma ngaihthiam ka cawng na ti. A ti le zei na si ti hei dok lo. Nupi fa hi ummi bak mi na lo diam vit ko hi aw. An khua khan Pathian rian ṭuantu pakhat evangelist kha a ral a cawm piak hna a tleihchan tuk le kan riak hla va ti le a nupi chim lo ban a va riak. Zingka kan noi an nu tin hang tuk la hmun bian a tuk mi ka si. Cucu kan hal tuah hna lai. A van ka chimh dan ahcun tak khin a chim lo cu. A chimmi cu hmunphian a ka tuk le ka in ko ti cu. Mah khan oh siama mengkun in hong ka zaangfak seh law zeitluk in nun a cawn ti hi thei seh ti khi si lo si ko lai cu. Caan tampi ah cun mu dawtmi hna kha mah nak cha in cun oh cuticun si le ah ka chim lo le ka va riak le cuticun si le ti mu kha hihi zeitindah hi piahtana hi mu zeitindah ka tawlrel ning a si lai ti kha ruahnak hal phung si caw aw. Caan tampi ahcun kan piahtana hi kan tonmi harnak hi zeitindah kan tei khawh lai timi ruahnak kan hal hna lo e mi hi. Kan tonmi harnak tu kha rak kan zaangfak hna seh ti khin kan chimh hna a chimh in. Van zoh hmanh u law. Nain hi nu sinin cun nun kan cawn dingmi hi dawtmi hna zoh hmanh u. A tonmi harnak a el lo. A fa thimi kha a thi lo bantukin ai umter hlei lo. A harnak a el lo. Zumhnak nih cun harnak hi a um lo bantuk te khin ai umtermi si hlei lo. A hmuh ko. Na a harnak tu kha ai zoh chih lo. Hallelujah. Zumhnak kan timi te cun harnak a hmuh ko, a hmuh lo si lo. A mit ai tin a chitter lo. Hmuh lo bantuk te zong ai umter fawn lo. Zumhnak te cu harnak a hmuh ko sinain a harnak kha zoh lo in cu harnak pin lei ah khan Bawipa a um ko timi tu kha zumhnak nih ai zoh chih pengmi si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mu kha hi kan zumhnak minu a si taktak nak cu a tonmi khi i theihter lo a um ve nai sai lo dakaw. A harnak hi a el bak lo, a el bak lo. Nan a tonmi kha zoh lo in a tonmi pin lei tu ah khan a nungmi Pathian kha ai zoh chihmi a si ti hi tuchun ah nan sinah Jesuh min thazaang pek kan duh hna. Dawtmi hna, vawlei si harnak kan ton hrimhrim la. Zumhnak i a nungmi kan si ahcun kan tonmi harnak kha zoh loin kan tonmi harnak pinah hin Bawipa um ko, kan harnak na a ngan deuhmi Pathian a um ko timi zohchih in a nungmi kan si dingmi hi a biapi tuk ti hi tuchun ah Jesuh min thazaang pek kan duhmi hna cu si. Zoh u law dawtmi hna ka zong hin zoh ṭhiamṭhiam hmanh u law Pathian mi nih a ti cun ticun aa thawh i Karmel tlang ah Pathian mi sin ka phan. Pathian mi nih a rat ka rak hmuh tikah sin um Gehazi cu thawh i zohhmanh khi ka i Sunam minu khi amah don awkah va tli ta dawk law amah cu na dam maw, na va a dam maw, na fa a dam maw va ti tuah tiah ti cun anih nih ka dam ko tiah a rak leh. Ka zongah hin a va sin a ṭha ko a ti cu mu. Ka hin Gehazi sin zong ah hin ka dam ko tiah a ti, ka fa a thi tiah a ti lo. Ka dam ko ti chim duhmi cu dawtmi hna a theih cu Gehazi sin ah hin ka fa a thi timi kong hi he te chim lem hmanh ning law Gehazi nih cun ka fa thimi cu a nunter khawh ṭhan ṭung lo. Cucaah cun ka chimmi hi zeidah santlai te? Cucaah cun dawtmi hna, na tonmi harnak kha an bawm kho lo tu sin kha va chim hlah. An bawm kho lo tu sinah chim a hau lo ti kha keimah cu tuchun nan thazaang pek kan duhmi hna cu si. Na tonmi harnak, na retheihnak, na thilrit an chawng kho lo tu sinah khan ziah hme na va chim lengmang. Zeithla nan lawh an i ti hmanh ah aw nan thawngpang thei i ti zeithla nan lawh an i ti hmanh ah khan zoh hna la ka bawm kho la lo ti na thei na za tha ko do i ti hna la si ko cu bia dih bak oh sakalo mo oh a kan bawm kho lomi sinah khan he tiah na hei chim cu na mitthli na hei tla na hei ṭap pa Zeihmanh a chuahpi lai lo. Ka dam ko tiah ti. Ka dam ko ti. Sihmanhsehlaw zoh hmanh u. Elisha sin a phak tikah cun cuticun si ti lo. Ka dam ko ti ti lo. Elisha sin a phak ti cun a ṭha ko ti ti lo. Ka dam ko ti ti lo. A tonmi vialte kha a phuan dih cang. Pathian mi sin a phak tikah cun ka dam ko ti ti lo dawtmi hna. A ṭha ko a ti ti lo. Ka van rel lai mu. Cun tlang cungah Pathian mi sin kha a phak tikah a ke kha aa tlaih. Cun amah cu namh lo awkah Gehazi cu a ra. Sihmanhsehlaw Pathian mi nih cun um ko seh, zeitintiah amah cu a lungre a thei ngaingai hi kong cu Bawipa nih ka sinin a thuh rih i a ka chim rih lo tiah a ti. Cun anih nih ka bawipa hi fa ka rak in hal maw? Ka hleng hlah tiah ka rak in ti lo mei ti cang. Ka bawipa hi fa ka rak in hal maw? Hi fa hi kan halmi a si ṭung lo. Hmaikum atu tiah fa na pawi lai na rak ka ti hmanh ah ka hleng hlah tiah ka rak in ti lo mei a ti i a tonmi vialte kha Pathian mi sin a phak tikah cun a chim cang. Kha Gehazi kha thawh i na biar i rengh law Ka ṭhiangṭhunh khi i put law va kal tuah. Ahohmanh na ton hna cun va bia chawn hna hlah cun ahohmanh nih an in chawnh ahcun va let hna hlah cun ka ṭhiangṭhunh cu ngakchia hmai cungah khan na va chiah lai tiah a ti. Khi tikah ngakchia a nu nih khan Bawipa a nun bangin le nangmah hrimhrim na nun bangin kan kaltak lai lo tiah a ti. Cucaah a tho i a zulh. Gehazi cu a rak kal chung i ṭhiangṭhunh cu ngakchia hmai cungah khan a rak chiah sihmanhsehlaw nunnak thawng siseh nunnak hmelchunhnak siseh zeihmanh um lo cucaah amah kha ton awkah a kir ṭhan i amah cu ngakchia cu aa hlau lo tiah a chim. Ka hin Elisha sin a phak tikah cun te Shunem mi nu nih a lungthin cu ummi vialte kha a phuan dih. Cu tikah thil khuaruahhar a cang ti kha kan hmuh khawh. Ka hin zoh u law minu nih a fuhmi hi Gehazi mi si Elisha. Elisha si cu mu. Nan Elisha nih amah a kal hlan ah ahodah kalter? Gehazi kalter cu mu. Kha ka ṭhiangṭhunh kha i put law va kal tiah ti cu mu. Ngakchia cu khan na va chiah lai ti cu mu. Kha e minu nih a fuhmi cu Gehazi kha si lo Pathian mi kha si nan Pathian mi nih cu amah kha si lo khan a sinum kha a thlah a thlah i dawtmi hna a thlahmi pa cu a rak kir i ngakchia cu aa hlau lo tiah a chimh. Cucu thawngpang ṭha maw si thawngpang chia? Thawngpang cu ai hlau lo tiah a ti nain minu cu a zeihmanh a poi lo. Gehazi nih ngakchia cu aa hlau lo ti i thawngpang chia a rak phurhmi nih khan Sunam minu cu a zeihmanh hna hnawh lo. Zei ruangah Sunam minu a zumhnak cu Gehazi a um lo cu. Cucaah cu Gehazi chimmi ah khan a zeihmanh a thinlung ah khan a hnursuang lo. Minu a zumhnak cu Elisha ah khan um cu. A ruang cu Elisha kha Pathian mithiang a si ti a hngalhmi cu si cu mu. Mah cah cun Gehazi nih khan ngakchia cu aa lau lo a timi nih khan okay, zei kan ti la a lung a rawhter hlei lo. A tha a chiatter hlei lo. A ruang cu a zumhnak Gehazi um lo cu Bawipa um cu. Nihin ni ah hin dawtmi hna, zia kan zumhnak hi Bawipa kan bunh ko ahcun doctor te nih mah bantuk zawtnak na ngei a kan ti hmanh ah kan tha chiat ding si ṭung lo. Rak kan hal tuah hna la. Mi nih an i timi maw na si, Pathian nih an timi dah na si? Ai, mi nih e. Thangpin. Mi nih an i timi hi maw na sining taktak a si, Pathian nih an timi dah na sining taktak si? Pathian nih. Cucaah zoh u, dawtmi hna, na zumhnak hi a nungmi Pathian a bia ah na bunh ko ahcun minung nih zei bantuk an i ti hmanh ah cu bia nih cun na lung an rawhter ding si lo i cu bia te hna nih na tha zong an chiatter ding si lo ti ka chim duhmi si. A zeihmanh poi lo. Gehazi nih ngakchia cu aa hlau lo a ti. Cu bia nih cu a tha pakhat hmanh chiatter lo. Cucaah dawtmi hna, ziah doctor te sinah kan va i check up i, oh cancer na si, an van kan ti le cangka khin zei ruang dah ruahchannak nei lo bantuk kan um. Ziah rawh ei hna kan ka thawt ti lo. Ya, dawtmi hna, doctor nih cancer na si in ti hmanh sehlaw Bawipa nih an damter khawh ko cu ta. Kha zohhmanh u ka hin khi tikah a ti cu mu Gehazi kha a va thlah tikah khi tikah ngakchia nu nih khan a timi cu Bawipa a nun bang in le nangmah hrimhrim na nun bang zeitin ti kan kal tak lai lo tiah a ti. Ka fuhmi cu Gehazi kha si lo ti nangmah bak khan na si ti mah cah cun kan kal tak la lo ti bak ko chim duhmi cu na ka zulh lo ah cu na ka zulh lo ka fapa cung a kut na kan kal tak la lo ti bak kha si. Nihin ni ah hin zumhnak kan timi cu makha si ko. Bawipa na ka leh hlan lo tiang na sinah thlacam ko ngol la lo. Cucu zumhnak Bawipa nih a duhmi cu makha si cu. Zeitinte minu nih zeitinte Bawipa a nun bang in le nangmah hrimhrim na nun bang kan kal tak la lo ti. Na ka zulh hlan lo chung paohpaoh cu kan kal tak lai lo ti. Ka Jacob le vancungmi an i peih lio khan Jacob nih zeitin ti? Thluachuah na ka pek lo ahcun kan thlah lai lo ti. Na min ho dah si ti. Na min ho dah si ti. Lihchim pa ka si ti. Jacob ka si ti. Atu cu Jacob na si ti la lo Israel na si cang lai ti. Kha Nihin ni ah zumhnak i thlacam kan timi cu voikhat voihnih ti khi si lo. Bawipa nih a kan leh hlan lo chung thlacam khi zumhnak thlacam kan timi cu si. Ka chim duhmi cu zumhnak Jesuh kha fek tein i tlaih ko ti kha ka chim duhmi si. Thlah hlah. Zeitik hmanh ah thlah hlah. Na nunnak an bawm khotu hi Bawipa lawnglawng a si. Cu tikah cun zoh u. Cucaah tho i a zulh ti ko cu. A voikhatnak cu a kal ṭung lo, a sinum pei thlah ko cu. A sinum pei thlah ko cu. Nan mu dawtmi hna zeihmanh rian a ṭuan lo. I minu nih cun mu Pathian mi hrimhrim kha a va auh hnawhchan taktakmi cu si. Elisha cu inn chungah a rung luh tikah ngakchia cu a thi cian a ihkhun i a rak ih ko kha a hmuh. Cucaah a lut i an pahnih innka aa khar khun Bawipa sinah thla a cam. Cun a hung kal i ngakchia cungah cu a bok i a kaa cu a kaa a chiah, a mit cu a mit ah a chiah hna, a kut cu a kut ah a chiah hna. Cun cu bantuk i ngakchia cung i a bawh cun ngakchia taksa cu a hung lum. Khi tikah a tho ṭhan i inn chungah cun aa chok i a hung kal i a cungah cun a bok ṭhan. Ngakchia cu voi sarih a hung a thiau i ngakchia nih cun a mit a hun au. Khi tikah Gehazi cu a auh i Sunam minu kha hei ko tuah tiah a ti. Cucaah an hei kawh cun a rung luh tikah na fapa cu i lak tuah tiah a rak ti. Cun a ra i a ka hram ah a bok i a lu aa khun i a fapa kha a lak i a chuak a ti. Kha ka hin zoh hmanh u law Elisha nih a zulh i a fapa caah thla a cam tikah cun thawhṭhannak a um ti kha kan hmuh ṭhanmi cu si. A fapa cu nunter ṭhan piak a si. Zeitluk a sunglawimi tette khannak dah a si ṭhan mu kha. Cucaah cun dawtmi hna, nihin ni ah hin mi tampi cu a kan bawm kho lomi kanmah doh dingah kan chimmi bia lila a hmangmi hna sinah hin zei ruangah dah mi sinah kan kong chim ṭhan a hmangmi hna sinah hin zei ruangah dah kan tonmi harnak hi kan chim lengmang? Khakha i ralring hna usih ti hi tuchun ah Jesuh min sawm kan duhmi hna cu si. Na chimmi bia lila kha nangmah dohnak le nangmah thangchiatnak ah mu a hmang dingmi hna sinah khan zei ruang ah dah mu na tonmi harnak kha an bawm kho lomi hna sinah khan na tonmi harnak kha na chim lengmang mu hihi a poi tukmi cu si mu. Cun a cheu cu buaibainak a um tikah khin a um lo bantuk te khin an i umter. Khakha zong kha a si fawn lo. Buaibainak na ngeih tikah khan buaibainak a um lo bantuk vei umter zong kha zumhnak ṭhawn si hlei lo. Ka chim cang kha zumhnak nih cu harnak kha hmuhter lo ai umter lo ka ti ko kha mu. A hmuh ko a el hlei lo. Nain a tonmi harnak tu kha ai zoh chih lo timi ka chim duhmi si. Atu ah chim ko ning law atu kan pastor nu hi cancer si cu cuap cancer si i a cohlan bak ko. Oh cancer ka pum ah um ka cuap ah in cancer um ti. Nain dawtmi hna kha cancer kha ai buaipi lo. Bawipa rianṭuannak zongah ai donhter lo. A um lo bantuk zong hi ai umter fawn lo. Ka hin dawtmi hna a biapi tukmi cu buaibainak um tikah a um lo bantuk te khin vai umter zong khi si lo i cun ahohmanh va chim hna hlah ka ti lo hi aw atu tan ah hin mu na tonmi harnak ah ahohmanh va chim hna hlah ka ti lo an bawm kho lomi sinah va chim hlah ka ti thlarau lei in thlacam an bawm khotu dawtmi hna Pathian sinah bawmh an hal piaktu ding an um ahcun cucu chim hna a mikip tu kha chim hna hlah ti kha tuchun ah Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna kha si. A ruang cu kan tonmi thil cheukhat hi kanmah ten kan tawlrel khawhmi um ve, kanmah ten thlacamnak in ti kan tawlrel khawhmi um ve. A caan ah cu kan tonmi cheukhat hi khi kanmah lawng nih kan tawlrel khawh lomi um ve i mu Pathian mi zumhnak i hawi sinah chim a herhmi khi a um ve. Khate kha kan thleidan thiam kha biapi tuk. A cheu cu kanmah ten thlacamnak in kan tawlrel khawhmi um ve. A cheu cu kanmah lawng nih kan tawlrel khawh lomi khi um ve i zumtu hna nih thlacam piaknak bawmh a herhmi khi a um ve. Kha makha zawn tiah khan cun mu ke zumhnak i a na bochanmi hna le mu na hawikom sinah khan ah hi te cu thlacam ka bawm ve u ti khan na ti ding si ko ningzah ding zong si hlei lo si ko lo maw? Cucaah cun dawtmi hna pakhat le pakhat hi kan thazaang a si. Pakhat le pakhat hi zumhnak in thla kan i campiak tikah hin ṭhawnnak a um ti kha ka chim duhmi si. Sihmanhsehlaw thla zong an campiak lo ding sin i he tiah na tonmi na va chimhmi khi zeihmanh santlai lo ti kha ka chim duhmi si. Cun nangmah le keimah lila zong dawtmi hna ahodah kan i bochan ti zong kha kan i ralrin dingmi kha a biapi tuk. Aho sinah dah ka tonmi harnak hi ka chim, ahodah kai bochan? Mu a caan cu minung kan i bochan hna le ti minung hi kan chimh deuh hna nain tu chun ah cun Jesuh min sawm kan duhmi hna cu Bawipa hi i bochan law na tonmi harnak vialte hi amah sinah rak ratpi. A taktak cu kan harnak vialte hna hi thlacamnak in Bawipa sin kan ratpi cu kan tette khannak ai thleng dih te lai. Rak ka zul, na tonmi harnak nih thla an camter ahcun na harnak hi na tette khannak ah ai thleng te lai. Kha zoh u. Sunam minu zong a tonmi harnak hi Pathian mi sinah a ratpi tikah thlacamnak nih khuaruahhar tette khannak a chuahter. Nihin ni na tonmi harnak vialte hi Bawipa sinah thlacamnak na ratpi tikah cun na harnak hi na tette khannak ai thleng te lai. Zohhmanh u, thihnak cu Pathian mi nih thla campiak tikah cun a nung ṭhan. Khuaruahhar tette khannak bak ah ai thleng ko. A tonmi harnak cu khuaruahhar tette khannak ah ai thleng ko. Kha. Cucaah cun tuchun zongah na harnak vialte hna hi na lung an donghter ding si lo. Na harnak hna hi Bawipa sinah na ratpi tikah cun thlacamnak na ratpi tikah cun dawtmi hna kan tette khannak ah ai thleng dingmi lawng te hi an si. Cucaah cun mu harnak hi thluachuah ti khawh zong ti khawh si. Hmuh thiam ahcun. Cucaah cun dawtmi hna tuchun ah hin a nunnak pek in a kan dawtu Calvary vailamtahnak ah an thlaimi Bawipa Jesuh sinah hin na thinlung dihlak in rak fuh ve law na tonmi harnak vialte hi amah hi chim ve ko ti hi tuchun ah Jesuh min sawm le thazaang pek kan duhmi hna cu si. Hihi a biapi tuk. Mu kan harnak hna hi thlacamnak in kan ratpi bak ahcun kan tette khannak hin ai thleng hrimhrim. Ai thleng hrimhrim. Na harnak hi thlacamnak in na ratpi lo ca bak ah a si ko. Na harnak vialte thlacamnak Bawipa sin ah ratpi law na tette khannak ah ai thleng dih te ko lai ti kha tuchun ah thazaang pek kan duhmi hna si i atu cu teng kan dir lai i hla pakhat kan sa hna lai i zaangfah kan nawl ko hna. A khup ai bil kho mi paoh hla kan sak ding kan i bil hna lai i kan lungthin dihlak in hi ni ah hin harnak a tongmi lawngte kan si dih i mah kan harnak vialte cu Bawipa Jesuh sinah chim dingah kan sawm ve ko hna. I taksa dam lo ruangah a khup ai bil kho lomi nan um ahcun nan ṭhutnak hmun tein cam khawh a si ko. Asinain na dam ko ahcun a khup ai bil khomi na si ko ah khan cun zaangfah kan nawl hna. Kan dihlak teng kan dir lai. Jesuh ka chimh lai timi hla kha kan sa hna lai. Hla hruaitu zong rak ka bawm ta u law.